tus no yom, hnub no ces kuv tuaj ua si ntawm ib thaj chaw zoo zoo nkauj, kuv tuaj txog no ces kuv pom ib tug viv ncaus nws kuj hnav cev khaub ncaws Hmoob thooj li kuv cev thiab ces kuv mus nug nws seb nws yuav qhov twg los na, ces nej caw kuv qab mus. Nyob zoo os nkauj Hmoob. Nyob zoo. Es hnub no koj tuaj dab tsi ntawm no? Kuv tuaj thaij duab ua si xwb. Los cas koj tau ib cev khaub ncaws Hmoob zoo zoo nkauj li kuv cev thiab, koj yuav qhov twg los? Yuav ntawm Vaj Nyij Xoob. Es kuv thov nug koj lub npe hu li cas? Kuv hu Lia xeem Hmoob Muas. Es koj nyob rau lub teem twg tuaj? Nyob rau teem Diam Npiaj. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Xyoo no kuv muaj 18 xyoo. Koj puas tau muaj tus hlub los yog muaj txiv tej ntawd li? Tsis tau. Lub sij hawm tam sim no ces kuv rov qab los ntsib tus uas nws tseem zoo nkauj tshaj plaws thiab ces peb mus nug seb nws lub npe hu li cas thiab nws nyob rau qhov twg tuaj na. Es viv ncaus, thov nug koj lub npe hu li cas? Kuv npe hu Doo os. Koj nyob rau qhov twg tuaj? Nyob Tuam Tsau Xeem Las. Tuam Tsau Xeem Las los? Koj puas tau muaj txiv los yog muaj tus hlub tej ntawd na? Tsis tau muaj tus hlub. Es hnub no koj tuaj ua dab tsi ntawm thaj chaw zoo zoo nkauj no? Hnub no kuv tuaj mus nrog Vaj Nyij thaij duab. Es koj cev khaub ncaws Hmoob zoo nkauj li kuv cev thiab koj yuav qhov twg los? Yuav ntawm Vaj Nyij los mas. Li ntawd los? Es koj puas tau muaj tus hlub los muaj txiv os? Tsis tau. Yog tias leej twg xav nrhiav tus hlub thiab xav nrhiav poj niam yuav no ces nej hu tau rau wb na. Nyob zoo tag nrho rau nej txhua leej txhua tus, lub sij hawm tam sim no ces kuv rov qab los ntsib ob tug me nyuam ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws thiab ces peb yuav mus nug seb ob tug lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg tuaj na. Es niam hluas, koj lub npe hu li cas? Npe hu Thauv no. Koj nyob rau qhov twg tuaj? Nyob rau Diam Npiaj tuaj. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoo. Wow, 15 xyoo xwb, koj puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj tus hlub. Es xyoo no koj npaj yuav mus noj peb caug thiab nrhiav tus hlub nyob rau qhov twg? Mus rau Diam Npiaj Doo. Yuav mus rau Diam Npiaj Doo los? Wow, leej twg nyob Diam Npiaj Doo ces tuaj nrhiav tus muam Thauv zoo zoo nkauj ntawm no na. Es cas hnub no koj tau ib cev khaub ncaws Hmoob zoo nkauj luaj li, koj yuav qhov twg los? Yuav ntawm tsis Vaj Nyij los. Li ntawd puas yog? Koj cev khaub ncaws Hmoob thiab kuv cev khaub ncaws Hmoob yuav zoo ib yam luaj li, koj mus copy puas yog? Ces lub sij hawm tam sim no peb rov qab mus nug seb tus niam hluas tom no nyob rau qhov twg tuaj. Es koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Ziab no. Es koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 13 xyoo mas. Nyob rau lub teb chaws twg tuaj? Kuv nyob rau Diam Npiaj Doo tuaj. Es koj puas tau muaj tus hlub ne? Kuv tsis tau. Ces ua tsaug nej lub sij hawm uas neb tseem los nrog kuv tham los txog rau lub sij hawm tam sim no na. Es peb tuav tes zoo siab os. Siab na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Vaj Nyij, kuv muaj khaub ncaws Hmoob Muas thiab tso thuê nyob rau ntawm hais tias Npab Neeg. Yog hais tias nej leej twg xav yuav khaub ncaws Hmoob los yog tias xav tuaj thuê no ces nej sau ntawv tshwm tiab rau kuv tus Facebook tias Vaj Nyij, los yog hais tias nej sau ntawv tshwm tiab mus rau kuv tus xuv Zalo ntawm no na. Thiab ib qho ntxiv yog hais tias nej leej